Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe, amin calmina on e inde Allah joom jaam o. Jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol, beele ina mbawa dañdude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e komin mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere men ɓennude en jiino no Yosuwe ballidiɗo Musa o nanirno Israila en leydi Kanaan. En jangino no Allah ardorino Yosuwe e Israila en fof waɗi añɓe mumen e juuɗe mumen. Allah rokki Israila en leydi Kanaan beldi ndi no fodanirno taani maɓɓe Ibrahima gila ko ɓooyini. Hande noon en ganniyima wittude e defte ɗiɗi ceniiɗe dewɗe e deftere Yosuwe nde. Ɗen defte ɗiɗi nani: deftere ñaawoɓe wondude e deftere Rut. Ko ɗen defte ɗiɗi kollirta ko kewno hakkunde saha annabi Yosuwe e saha annabi Dawud. Hade men naatde e deftere ñaawoɓe nde, eɗen jiɗi jangude haalaji Yosuwe haalanno Israila en ko adi mayde mum. E simore sakkitinde e deftere Yosuwe nde, en jii no Yosuwe rendinirno ardiɓe Israila en fof, waaji ɗumen yo jid Allah ɗofto ɗum, sabu ko Allah yaltini ɗumen Misra naani ɗumen e ndi leydi belndi ndi ɓe ngoni joni. Keɗoɗen haalaji jeyanodi e waaju Yosuwe o wiɓe, so tawi on jiɗa rewde jomiraɗo, cuɓoɗe hande mo jiɗɗon rewde, nde won allaji ɗi babiraɓe mon ndewatno oya bange e maayo he, walla nde won allaji amore en gonɗi e ndi leydi ndi koɗɗon. Min e ɓesgam min ndewata ko jomiraɗo. Dental Israila en jaabi Yosuwe, wi ɗum, minenne min ndewata ko jomiraɗo, sabu ko kanko woni Allah men. Kono ƴeewen ko kewno e gonga. Eɗen janga e deftere ñaawoɓe nde e simore ɗimmere bindi ɗi mbi, dental ngal rewi jomiraɗo e nder gurdam Yosuwe wondude e mawɓe wurnoɓe caggal Yosuwe, yiinoɓe kala golle mawɗe ɗe jomiraɗo waɗanno Israila en. Yosuwe carwowo jomiraɗo sankori ko e duuɓi 110. O ubba e hayre Efrayim. Nden yontande fof tawtoyi babiraɓe mumen. Yontande wonde nde anda jomiraɗo, anda ko waɗanno Israila en ari. Israila en mbaɗi ko welani jomiraɗo. Kadi ɓe ndewi sanamuji Allah biyeteɗo Baal. Ɓe goppi jomiraɗo, Allah babiraɓe maɓɓe, jaltinnoɗo ɓe leydi Misra o. Ɓe ndewi allaji goɗɗi ɗi hoddiɓe maɓɓe wonɓe ndewannoɗi. Ɓe cujjani ɗumen, ɓe ngoofi jomiraɗo, ɓe goppi jomiraɗo, ɓe ndewi sanamuji Allah biyeteɗo Baal. Hono noon en jii no Israila en jejjitirno jomiraɗo, ndunki ɗum, ndewi diineji leƴƴi taariɗi ɗumen ɗi. Kono ɗin leƴƴi gandano Allah e gonga o, te ɗi gandano haala Allah. Ɓe ndewatno ko Baal. Baal ko sanamu mo ganduɗa Kanannaɓe mbino ko kañum woni Allah. Ɓe mbanno ko nate annama Baal, aɓe ndewa ɗumen. Rewatnoɓe Baal ɓe cikkatno ndewatno ko Allah, kono e gonga ko seytane e belemma pittali maɓɓe ɓe ndewatno. Kono ɓe gandano, sabu seytane funtiɓe, te seytane funtino kadi Israila en hewɓe. Ko ɗum waɗi ɓe ndumti jomiraɗo, ɓe puɗɗi rewde Baal, hono no leƴƴi taariɗi ɓe ɗini. Hono noon en jii wonde ko ɓuri hewde e Israila en ndumtinoma laawol ngol Allah lelnigol, manam laawol jamiroje Allah wondude e sadak ƴiƴam e dow sakkorde. Ɓe ndewani laawol peewal ngol Allah lelnigol. Ɓe ndewi ko laawol ngol wona gonga, manam laawol diine Baal. Ko faati e ɗum, yamirore adinde nde Allah rokkuno Musa e hayre Sinai nde wi, a dañata allaji goɗɗi e yeesam, sabu min jomiraɗo Allah ma komi Allah kirowo, mboɗo lorla añɓam kañumen e ɓiɓɓe mumen, taaniraɓe mumen e jaatiraɓe mumen. Kono mi barkinat yiɗɓam e rewoɓe jamirojam ha e yontaji ujunere iwɗi e mumen. Kono ko ɓuri hewde Israila en nattino wondede jomiraɗo. Ko ɗum waɗi Allah ina fonno wadde e maɓɓe kuugal. Bitten e simore ɗimmere e deftere ñaawoɓe nde. Bindi ɗi mbi, Israila en mbaɗi ko welani Allah. Kadi ɓe ndewi sanamuji Allah biyeteɗo Baal.
fitina jomiraɗo hubbi faade e israila en. O waɗi ɓe e juuɗe bonnoɓe, bonni ɓe, o yeeyi ɓe añɓe maɓɓe, taariɓe ɓe, ɓe donki dartaade ɗumen. Kala nde ɓe njalti, jungo jomiraɗo haɓoɓe adda e maɓɓe bonande, no jomiraɗo wirno ɗum ni, no jomiraɗo wondirno ɗum ni. Hono noon ɓe ngoni e sunaare mawde. Ko ni deftere ñaawoɓe nde jaytiri no israila en tiidirno koye haa ndungti jomiraɗo, wona goo wona ɗiɗi. Ko ɗum waɗi Allah wadde ɓe e juuɗe añɓe maɓɓe, fawi e maɓɓe kuugal, mbele aɓe njaɓa bakkatuuji maɓɓe, ɓe mbaacto koye maɓɓe, ɓe mbaasa halkaade. Kala nde israila en tubno, Allah rokki ɗumen ardiiɓe, mbele aɓe poola añɓe maɓɓe. Amin jinno yewtidde e mon ko faati e jaamareɓe hono Gedeyon, mo ganduɗa foldino kono mawngu yimɓe 300. Amin jinno kadi yewtidde e mon ko faati e jaamareɓe woɗɓe hono Baraka, Samson, Yefte. Kono sahaa men o ina faadi, oɗon mbaawi janngande koye mon e deftere ñaawoɓe nde. E ko raɓɓiɗi tan, deftere ñaawoɓe nde hollata en ko kala nde israila en ngoofi Allah, Allah waɗi e mumen kuugal, mbele aɓe mbaacto koye maɓɓe, ɓe ngarta e Allah. Kala nde ɓe tuubi, Allah addanaɓe ardiiɓe, dandoɓe ɓe e añɓe maɓɓe. E ko raɓɓiɗi, ko ɗum woni daarol deftere ñaawoɓe nde. Eyi, e goonga, israila en ngoofino Allah laabi keewɗi, kono mbele wasde maɓɓe wonde aadiyankoɓe ina waawi hadde Allah wonde aadiyanke? Ala. E goonga, Allah waɗino kuugal e kala bakkodinɗo. Ɗum haɗanimo toppitaade leñol israila en. Sabu Allah wawano yejjidde aadi mo wadduno e Ibrahima nde o wi ɗum, ma leƴƴi aduna ɗi fof barkine e iwdi ma. Allah anninoma wadde e iwdi Ibrahima leñol jogorngol addude dandowo o e nder aduna. Te hay hunde wawano hadde ɗum ko Allah yinno wadde. Wana bakkaɗo israila en, wana Firawuna, wana Misira naɓe, wana Kanan naɓe, wana diineji penaɗe baaɗi no balni, wana ni hay seytane e hoore mum. Wana hay hunde wawano hadde Allah jippinde dandowo o e nder aduna, rewna ɗum e leñol israila en. Joni ɓennen ƴeewen deftere tokosere rewnde e deftere ñaawoɓe nde, manam deftere Rut nde. Daarol ndeɗo deftere ko belgol no fewi. Ɗum wayi kono ngori daneejo koɗɗo e kurjuru ni, sabu daarol ngol haalata ko kabaru debbo goto jiɗɗo Allah no fewi e nder jamanu bonɗo gooñiɗo. Min mbawa jangande on deftere Rut nde fof hande, ko ɗum waɗi min tonganat on kabaru gonɗo hen o tan. Poɗɗon andude ko adi fof wonde Rut ko diwo cankoraɗo wonno, te o jeyaka e leñol israila en, ko Moab naajo, koɗɗo e leydi Moab kendi bange worgo israila. Te oɗon gandi Moab naaɓe ndewatno ko sanamuji, koɓe añnoɓe Allah israila o wondude e israila en e koye mumen. O debbo biyeteɗo Rut noon ko e Moab naaɓe jeyano, kono kanko o salanoki Allah israila o. Ala, Rut kañum ina gonɗinno Allah israila o no ɓernde mum fof fotiri. Rut nanino kawisaji ɗi jomiraɗo waɗanno israila en ɗi, itti ɗumen e juuɗe Misira naɓe. Te kadi Rut nanino haalaji gonɗuɗi ɗi annabi Musa winduno paatuɗi e laawol dandore ngol Allah lelningol. Rut gonɗinino jomiraɗo no ɓernde mum fof fotirno, kadi o jaɓino haala ka jomiraɗo jippinno e israila en ka. Joni noon ko poɗɗen andude ko faati e Rut ko ɗum ɗo: o honno ko Moab e hakkunde rewoɓe sanamuji. Jinnaɓe Rut ko rewoɓe sanamuji gonno, te Rut ko e nder diine maɓɓe he jibinano. Kono joni Rut natti gonɗinde diineji mamiraɓe mum, o gonɗini ko Allah israila o. Hono noon en ji wonde Rut fotno ko suɓade ko waɗata, te ɗum weɓano. Hade men ƴeewde hol laawol Rut suɓino, gande Rut ina jogino peser goto biyeteɗo Orpa. No Rut ni, Orpa kañumne ina anduno ko heewi ko faati e Allah israila o. Hono noon
orpane alay sago suɓo heddade e diine mamiraɓe mum walla rewde jomiraɗo Allah Ibrahima, Isaga e Yakuba o. Joni ƴeewen hol laawol Rut e Orpa cuɓino. Orpa kañum suɓino ko laawol ɓurngol weɓde ngol, manam o jooɗo galle bam makko, o humane e gorko jeeyaɗo e diine bam makko. Kono Rut kañum suɓino ko yaltude galle bam mum, yaha egga faya leydi Israila. Sabu Rut ina anduno hay goto wawa rewde allaji ɗiɗi. O wawano rendinde dewal Allah Israila e dewal sanamuji Moab. Ko ɗum waɗi Rut rungtade diine bam mum. Rut ina anduno rewde Allah ɓuri rewde neɗɗo. Rut ina anduno ma dañ caɗele e hakkunde bandiraɓe mum e sehilaɓe mum so tawi o rewi jomiraɗo gurɗo o. Hono no Haalpulaar mbi ni, kala jiɗɗo ƴulɓe ma muña cuurki. Hono noon bindi ceniɗi ɗi ina kalana en no Rut woppirno galle bam mum hoɗoy e saare tokosere wiyetende Betelehem. Allah waɗi gorko gooto ina hodno Betelehem ina wiye Bos, ko ɓi Rahab, debbo dannoɗo e musiba jannoɗo e saare Yeriko nde, no jiirunɗen ɗum e jangde men ɓennunde ni. Bos wonno ko neɗɗo pewɗo te omo yinno haala Allah no feewi, te kadi Bos ina jogino jawdi e gese kewɗe, kono o alano cuddiɗo. Hono noon bindi ɗi ina kalana en no Rut koɗɗo joni e Betelehem finiratno subaka fof soro gese ɗe ngam ñaltindade cammeje ɗe soñannoɓe ɓe goppatno caama ɗe. Rut wonno ko miskino, te e laawol ngol Allah rokki Musa ngol ko noon miskino fotno wurdude beele ina wasa heyɗude. Hono noon bindi ɗi ina kalana en no Allah ardorino Rut beele Rut ina ñaltindoyo e ngesa Bos he. Waɗi ñalawma goto Bos yi Rut ina ñaltindo e ngesa muɗum. Bos yehi woni e yewtidde e makko. Bos yi e wonde Rut ko debbo moƴƴo jikku. Bos mo ganduɗa ko gorko pewɗo yi e wonde Rut ko debbo pewɗo jiɗɗo haala Allah. Beele oɗon mbawi miijade ko kewno ko? Sattani andude. Eyi, Bos e Rut ina jiɗonirno no feewi. Ko ɗum waɗi ɓe kumana. Bindi ɗi mbi Bos e Rut dañi ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Obed. Nde Obed mawni dañi ɓiɗɗo biyeteɗo Yese. Ko Yese woni bamum annabi Dawuda, mo ganduɗa wonno ko lamɗo mawɗo e leñol Israila en, annabi binduɗo ko heewi e Jabura. Te ko e Dawuda dandowo o yalti, manam dandowo aduna o, mo annabaɓe fof kalatno o. En ji hande ko Allah wadno e gurdam Rut, mo ganduɗa ko debbo mo jeyanoko e Israila en. E saha nde Israila en ndungti jomiraɗo Allah mumen, ndewi diineji goɗɗi, Rut kañum rungtino ko diine mamiraɓe mum, rewi Allah Israila o. Allah waɗi Rut hoɗi saare Betelehem, o humana e Bos, o wonti jaatum annabi Dawuda, lamɗo Israila o. E nder ɗum fof Allah wonno ko e timminde feere mum beele ina nela dandowo o e aduna, sabu dandowo o ko iwdi Dawuda, te fotno jibinede ko Betelehem. Bandiraɓe, ko ɗum woni jangde men hande. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en naat e deftere haalore gurdam annabi Dawuda, konnoɗo Betelehem, mo ganduɗa ko iwdi Rut e Bos. Joni noon min baynorto on ko ɗe namne. Hol e maɓɓe mo nanduɗa? Beele nanduɗa koye Orpa, cuɓinoɗo ko ɓurno webde ko? Walla beele nanduɗa koye Rut pewɗo o, dungtiɗo diine mamiraɓe mum, rewi Allah gurɗo o? Yo moƴƴere Allah jippo e mon, te miltoɗon no moƴƴi ko annabi Yosuwe haalatno Israila en ko. Wiɗumen, cuɓoɗe hande mo jiɗɗon rewde, min e ɓesgam min ndewata ko jomiraɗo.